الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха усулул ийман аьлла долу жайна доьшуш дара вай, ийман баххаш аьлла долу. ТӀаккха хӀокху хьадис тӀехь севцира вай, Ӏаишата баха: تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара аят дийшира: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب. ТӀаккха АллахӀ даше кхаччалц: وما يذكر إلا أولو الألباب. ТӀаккха иза АллахӀ ву, Ӏазза ва Джалла, хьуна тӀе жайна доссийна волу билггал долу аяташ ду цунах, уьш ша Къуръан бух бу уьш баха. ТӀаккха АллахӀ даше кхаччалц: وما يذكر إلا أولو الألباب, делахь кхетаме ма ца хуьлу хьекъале дайш бен аьлла. قالت, Ӏаишата баха, قال, Элчано элира: فإذا رأيتم الذين يتبعون ما تشابه منه, нагахь санна хьуна гахь Къуръан муташабихӀ долчу аяташна тӀаьхьабевзаш, тӀаьхьабозуш, то есть муташабихӀ бохуш дерг уьш Ӏелим нахана бен ца хууш долу, тӀаккха я АллахӀана бен ца хууш долу цуьнан маьӀна, я масийтта тайпа кхета йиш йолуш волу аяташна тӀаьхьабозуш хьуна гахь, فأولئك الذين سمى الله فاحذروهم, хьо ларлолахь, уьш бу хьуна АллахӀа хьахийнарш царах. То есть билггал дерг Ӏадда а дуьтуш, тӀаккха иносказательный олу цунах, масийтта тайпа кхета йиш йолуш, я цуьнан Ӏилма, цуьнан маьӀна АллахӀана бен ца хууш долу, я Ӏелим нахана бен ца хууш долу. Эцу муташабихӀ аяташна тӀаьхьабозуш хьайна нах гахь, мухькам дерг, билггал дерг Ӏадда а дуьтуш, хаалахь баха, уьш бу хьуна АллахӀа вайга ларло аьлла цӀе яьккхинарш. Иштта Ӏабдуллахь бин МасӀуда баха: خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا بيده ثم قال. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сиз хьаькхира, цо шен куьйгаца сиз хьаькхира цо лаьттах, цул тӀаьхьа элира цо: هذا سبيل الله, хӀара АллахӀан некъ бу шуна аьлла. ثم خط خطوطا عن يمينه وعن شماله. Цул тӀаьхьа аро агӀор, аьтту агӀор, аьрру агӀор, иштта Элчано, Ӏалайхиссалату, сизаш хьаькхира. Цул тӀаьхьа элира цо: هذه سبل متفرقة على كل سبيل منها شيطان يدعو إليه. ХӀорш дехьа-сехьа долу некъаш, уьш тайп-тайпана некъаш ду шуна, декъаделла некъаш ду шуна, хӀора некъа тӀехь цига хиъна Ӏаш шайтӀа а ду шуна, эцу некъа тӀекхойкхуш. Цул тӀаьхьа АллахӀан дош дийшира цо: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. ХӀара сан нийса некъ бу шуна, цунна тӀаьхьадаза. ولا تتبعوا السبل, некъашна тӀаьхьа ма даза. فتفرق بكم عن سبيله, ткъа шу эцу АллахӀан нийса новкъах дӀатевжар ду. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Иза АллахӀа, Ӏазза ва Джалла, шуьга весет деш хӀума ду шуна, шу хилархьама АллахӀах кхоьруш. ХӀокху хьадисехь билгалдаьккхина вайна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан тӀебоьдуш болу некъ иза цхьаъ хилар. Иза Къуръан а, суннат а ду иза. ТӀаккха кхидолу некъаш, уьш АллахӀан тӀевуьгуш ду бохуш кхайкхам бахь а, уьш АллахӀан тӀевуьгуш некъаш дац. ТӀаккха хӀора некъа тӀехь шайтӀа ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату, хиъна Ӏаш, эцу нийса новкъа тӀехь адам галдаккха гӀерташ. ТӀаккха адам керстаналле кхойкхуш, ширкаш даре кхойкхуш, мунепакъалле кхойкхуш, тӀаккха бидӀате кхойкхуш, Ӏесалле кхойкхуш, дехьа-сехьа хевшина Ӏаш шайтӀанаш ду. ТӀаккха эцу нийса некъа тӀехь, и нийса некъ АллахӀан тӀебоьдуш берг цхьаъ бен бац иза. Ибн Къаййима аьлла: فلواحد كن واحدا في واحد أعني سبيل الحق والإيمان. فلواحد аьлча, иза АллахӀан, Ӏазза ва Джалла, хила хьо баха, то есть хьайн ахь деш долчу хӀуманца хьайн дог дерриге АллахӀан, Ӏазза ва Джалла, тӀедирзина хуьлийла хьо. Нийсачу новкъа тӀехь хуьлийла хьо, цхьана некъа тӀехь. أعني سبيل الحق والإيمان. Аьлча нийса некъ, ийманан некъ баха цо. Цундела АллахӀа, Ӏазза ва Джалла, дукха хьолехь хьахадо Къуръан чохь, даима дукхаллин, харц долу хӀуманаш дукхаллин далош, нийсонан цхьаъ далош, масалан, АллахӀ Дала баха ша уьш боданашкара арабаьхна нуьре. Боданаш дуккха а далийна, нур цхьаъ бен ца далийна, хӀунда аьлча нийса некъ цхьаъ бен боцун дела. ХӀокху аятехь АллахӀа, Ӏазза ва Джалла, цхьана некъан, сан нийса некъан тӀаьхьадаза боху цхьа некъ бу нийса некъ. Вуьш некъаша, кхидӀа долу хӀуманаша, уьш харц некъаш ду. Цундела и некъаш тӀехула тӀеваьллачу стага, уьш галбевлла болу тобанах дӀакхетар ву иза, элчано ма-аллара: «وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة». ХӀара уммат декъалур ду 73 тобанга. Уьш шаберш жоьжахате, ша йолу тоба жоьжахате чохь хир ю цхьаъ йиссалц. Цара элира: «ХӀай Делан элча, муьлха ю иза?» аьлла. «هي الجماعة», иза жамаӀат ю аьлла. Кхечу хьадисехьа, кхечу риваятехьа, иза ас сахьабаша леллийнарг лелош берш бу-кх, и ялсамане гӀур берш. ТӀаккха кхидӀа берш жоьжахате гӀур болуш бу аьлла. ТӀаккха цундела нийса некъ иза цхьаъ бу, АллахӀана Ӏазза ва Жалла тӀебоьдуш болу иза, АллахӀа доссийна долу Къуръан, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат а, вай дика хилла болу салафаш, церан кхетам царна. Иштта Абу ХӀурайрас боху: «كان ناس من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يكتبون من التوراة». Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаболу сахьабаша Таврат тӀера цхьацца хӀума яздора цара. Иза элчанга хьахийра, элчано элира: «Баккъала уггар кхетам боцуш хиларх а, уггар доккхачу тиларх а ду-кх, АллахӀ Дала шайга ваийтина волу элчано диънарг Ӏадда а дитина, кхечу элчанга деана долу хӀума кхечу уммате, шайн уммат Ӏадда а дитина, цуьнга товжар». Цул тӀаьхьа АллахӀа дош дийшира цо: «أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم». Кхачам ца хилира царна оха хьуна тӀе Къуръан доссадар, тӀаккха царна ахь тӀедоьшуш долу. «إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون». Баккъала эцу хӀумангахь цхьа къинхетам а, тӀаккха хьехам а ма бу ийман диллина болчу нахана. Иштта кхечу хьадисехь аьлла, Ӏумар бин Хаттаба элча волчу тӀевахара, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, элча волчу чувахара иза, цу Ӏумар бин Хаттаби карахьа Тавратах иштта цхьа дакъа дара цунна, цхьа листок далахь иштта дара цунна. Цо элира: «ХӀара жайнеша, иштта цхьана ахӀлул китабах болуш болу, цуьнгара схьаэца ша, хьуна гайта», аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа хийцавелира юьхь тӀера. Иштта цкъа а хийцавелла гина а вацара шена иза боху. ӀабдуллахӀ бин Хьариса боху Ӏумаре элира ша: «Хьуна ца го элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хийцавелла?» аьлла. «Хьуна цуьнан юьхь ца го?» аьлла. Ӏумарс элира эццехь, эццу сохьта: «رضيت بالله ربا». Реза ву-кх со. Реза хили-кх со АллахӀ сан Дела хиларца, «وبالإسلام دينا», ислам дин сайн дин хиларца, «وبمحمد نبيا», иштта Мухьаммад сайн элча хиларца реза хили-кх со аьлла. «فسري عن النبي صلى الله عليه وسلم», элчан, Ӏалайхиссалам, и оьгӀазалла тӀаккха дӀаелира. Цул тӀаьхьа элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لو نزل موسى فاتبعتموه». Муса воьссича, шу цунна тӀаьхьа а даьржича, «وتركتموني», со аша Ӏадда а виччи, «لضللتم», тилалур ма дара шу. ТӀаккха: «وأنا حظكم من النبيين وأنتم حظي من الأمم». Со пайхамаршах шу дакъа ду, шу умматшах сан дакъа ду аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала элча тӀаьххьара ваийтина, тӀаьххьара ваийтина ву, тӀаьххьара жайна а цуьнга доссийна ду, шариӀат доссийна АллахӀ Дала тӀаьххьара. Цундела Муса веача, масалан, вай шариӀат доцуш, кхечу шариӀат царна, масалан, вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, вале хьалха хилла долу шариӀат, масалан, Муса веача боху. Цунна шу тӀаьхьадаьржича, ша Ӏадда а витина, шега диъна долу шариӀат Ӏадда а дитина, шу тӀаьхьадаьржича, тилалур ма дара шу боху. И бохург дац, Мусас уьш харц некъа тӀе кхойкхур ду бохург дац. Делахь АллахӀа Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, деанарг цо Ӏадда дитича, ткъа Мусан тӀаьхьадаьржича, тӀаккха тилалур дара шу бохург ду, хӀунда аьлча цул хьалха хилла долу шариӀат хьаэца, вай шариӀатал хьалха шу дӀадуьйладелча. АллахӀ Дала вайга хӀокху шариӀатца Ӏамал е бохуш долушехь. Цунах билгал долу вайн иштта хьал хилчи, элча а, цхьа а пайхамар а воцуш волу. ТӀаккха наха элира, бахарий, хӀара хьенех дина веза стаг ву, хӀара къаьхьа де ду, хӀокхунна некъан тӀехь ваза веза бохуш болчу нахана тӀехь муха безар бу, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо деанарг Ӏадда а дитина. Тайп-тайпана бидӀаташ тӀехь муха лелор ду бусулба стаг. ТӀаккха иштта АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла, хӀинца вайна хаьа ийман диллар, пайхамаршца ийман диллар, иза бусулба дин баххашах цхьа бух бу иза, ийман баххашах цхьа бух бу иза, цхьа рукн ю иза. ТӀаккха эцу рукн юккъе догӀуш дуккха а хӀума ду, тӀаккха уггар хьалха иза АллахӀа ваийтина элча хилар а, цо аьлларг бакъдар а. ТӀаккха цо тӀедожадо вайна и элчанчий вай бакъбар а. ТӀаккха уьш АллахӀера баьхкина хилар ву а, царна муьтӀахь хилар. АллахӀа баха: «يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم». ХӀай ийман диллина болу нах, АллахӀана муьтӀахь хила, элчанна муьтӀахь хила, шайх болу Ӏелим нах, амираш аьлла маьӀна даьккхина кхузахь, царна муьтӀахь хила. Иштта баха: «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». ТӀаккха ламаз хӀотте, закат дӀало, «وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون». Элчанна муьтӀахь хила, тӀаккха декъала хир ду шу. «وما آتاكم الرسول فخذوه», элчано шайга деанарг схьаэца, «وما نهاكم عنه فانتهوا». Ткъа цо нахью дина долуш долу хӀума, цо ца магийна долуш долу хӀума, иза Ӏаддита баха, цунна герга а ма гӀо. ХӀокху хьадисехь билгалдолу вайн элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакъашаха, элчан хьакъашах вайна тӀехь долу, иза уггар хьалханиг цуьнца ийман диллар, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла ваийтина элча хилар, цул тӀаьхьа цунна муьтӀахь хилар. Цунна муьтӀахь хилар цо бохуш долчу хӀумангахь. ТӀаккха цундела АллахӀ Дала хӀокху аятехь АллахӀан муьтӀахь хила, элчан муьтӀахь хила, и муьтӀахь хила бохуш йолу глагол шозза ялийна кхузахь. Амма шайх болу, масалан, Ӏелим нах, амираш, царна муьтӀахь хила аьлла, и муьтӀахь бохуш йолу глагол ца ялош, АллахӀа царна аьлла хьахийна. И хӀунда баха Ӏелим наха, АллахӀана муьтӀахь хила, элчан муьтӀахь хила аьлла, муьтӀахь хила бохуш долу хан дош далийна, а кхечанхьа уже Ӏелим нах а, амираш а хьахийчахь ца далийна. ХӀунда? Царна муьтӀахь хуьлуш вац, уьш АллахӀаний, тӀаккха элчаний муьтӀахь хилчий бен. Цара, масалан, Ӏеса хӀума де аьлчий деш дац. «إنما الطاعة في المعروف». Баккъалла муьтӀахь хилар дикачу хӀумангахь ду, то есть шариӀато тӀекхайкхинчу хӀумангахь ду. Цундела бусулба стаг элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хила везаш ву иза. Иза элчан муьтӀахь хилчий, АллахӀан муьтӀахь хуьлуш ву иза, хӀунда аьлча элчано деанарг АллахӀо бохург долун дела. Ткъа элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хуьлуш верг, цо аьлларг деш волу стаг, иза ялсамане чугӀур ву. Элчано ма аллара: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». Сан умматах ша верг ялсамане чугӀур ма ву, цу чу ваха юхакхеттар воцург. «قيل ومن يأبى؟» Цуьнга элира, цунах, цу чу вахар юха мила кхетар ву, хӀай элча, хӀай Делан элча? Цо элира: «من أطاعني دخل الجنة», суна муьтӀахь хилларг ялсамане гӀур ву, «ومن عصاني فقد أبى», суна Ӏеса хилларг иза юхакхеттарг ву-кх элира. Цундела элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хиларца ялсамане чу вахар бахьанах бахьана ду иза. Хьуна хезча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хӀума де аьлла аьлча, ахь до-кх иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хӀума ма де аьлла аьлча, ахь Ӏаддуьту-кх иза. И ду-кх элчан муьтӀахь хилар, хьо элчан суннатан тӀехь вазар. Ткъа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна доцуш долу хӀуманаш ахь Ӏаддитар. «من يطع الرسول فقد أطاع الله». Элчан муьтӀахь хилларг, иза АллахӀан муьтӀахь хилла-кх. Элчан муьтӀахь вай хилчи, «وأطيعوا الرسول», элчан муьтӀахь хила, صلى الله عليه وسلم, «لعلكم ترحمون», ткъа шу декъала хир ду шуна, баха АллахӀ Дала. «فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم». Ларлойла-кх, баха, цуьнан омран хилпало еш берш, шайга фитан кхачаре, я шайга Ӏазап кхачаре. То есть элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хилпало еш болу нах. Иштта элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله». Соьга АллахӀ Дала омар дина, нахаца тӀом бе аьлла, цара шахӀадат даллалц, цара тоьшалла даллалц, АллахӀ шена Ӏибадат дан хьакъ волуш цхьа а Дела ца хилар, АллахӀ воцург, «وأن محمدا رسول الله», иштта Мухьаммад цуьнан элча хилла ву аьлла цара къобалдаллалц, «ويقيموا الصلاة», ламаз хӀоттадаллалц, «ويؤتوا الزكاة», закат даллалц. «فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم». Нагахь цара и дахь, цара тоьшалла дахь, АллахӀ цхьаъ хилар, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ хилар, ламаз, закат дахь лохьа, тӀаккха цара шайн цӀийш а, шайн даьхний лардер ду соьх боху, «إلا بحق الإسلام», бусулба дин бакъонций бен, царна тӀекховда йиш йоцуш. «وحسابهم على الله», церан хьесап, царна хьесап дар иза АллахӀан тӀехь ду. То есть цара вайна гучехь дерг ду, амма цара къайлахь хьулдинарг, царна хьесап дар иза АллахӀе ду, Ӏазза ва Джалла. ХӀокху хьадисехь билгалдолу вайн стаг, шахӀадат далийна, ша АллахӀ цхьаъ веш ву, цунна цхьаьна Ӏибадат деш ду аьлчи, кхачам бац, цо элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и элча а хилла, и АллахӀа ваийтина ву аьлла, цунах и къобал дина, цо и тӀелаццалц. Иштта Анас ву баха, элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان». Кхо хӀума шегахь долуш волу стаг, ийман марзо, ийман чам хаалур бу цунна. «أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما». Иза АллахӀ а, цуьнан элча а массо а хӀуманал цунна дукха везаш хилар. «وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله». Иза шен бусалба ваша цунна дукха везар а, Делан дуьхьа, Делан дуьхьа бен кхин везар доцуш долу, дуьненан хӀуманна, кхечу хӀуманна а доцуш. Иштта и цуьнан бусалба ваша шен дукха везаш хилча, тӀаккха бусалба йижаршна шайн йижарий дукха безаш хилча, АллахӀан дуьхьа, иза ийман чам хилар гойту цо. «وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار». Иштта стагана ца дезар а, керстаналле юхаверза, АллахӀ Дала ша цунах кӀелхьарваьккхинчул тӀаьхьа. Стагана, масалан, жоьжахате, цӀерга вожар дезаш ма ца хиллара, иштта ца деза цунна юха и керстаналле валар, юха и керстаналла дар, ша АллахӀ Дала цу керстаналлах, цу ширкашах кӀелхьарваьккхинчул тӀаьхьа. Иштта элчан хьакъашах ду вайна тӀехь и элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массочу хӀуманал дукха, вай берал, вай доьзалал, вай дайла-нанойла, элчано баха, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين». Шух цхьаъ кхоччуш шу ийман диллина ма дац, кхоччуш ша хиллалц цунна тӀех дукха везаш, шен берал а, шен ден-ненал а, массочу нахал дукха цунна везаш хиллалц. Цунах хӀокху хьадисо гойту вайна элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дукха везаш хилар стеган ийманах хилар. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна везар гӀийла далахь, ийман гӀийла ду цунна. Элча везар цунна даг чохь дан а дацахь, ийман дан а дац цуьнгахь. Полностью ийман дӀадаьлла цунна, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, везар цунна даг чохь дацахь. Ткъа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена веза а бохуш, элча дукха веза шена а бохуш, ну делахь цуьнан суннатана тӀехь вогӀуш вацахь стаг, я элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо деана долуш долчу хӀуманна нийсса бӀостанехьа хӀума лелош, бидӀаташ юкъадохуш волу стаг, цо элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веза бахар маттехь ду цунна, делахь даг чохь элча везар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀийла ду цунна. Цундела элча везар, Ӏалайхиссалату вассалам, и муха хуьлуш ду? Цуьнан некъан тӀехь вазарца хуьлуш ду-кх. Хьайна цхьа дукха везаш волчу стаго, цунах тарвала гӀерта-кх хьо, цо лелийнарг лело гӀерта-кх хьо. Дош олучу хенахь а цо санна ала гӀерташ, къамел дечу хенахь а цо санна дан гӀерташ, цо санна куьг ласто гӀерташ, цунна санна болар хилийта гӀерташ, хьайна цхьа тӀех дукха везаш волчу стагах тарло-кх хьо. Иштта бусулба стаг элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дукха везаш хилча, цуьнан суннатехь тӀаьхьавозур ву иза. Цо лелийнарг лелаш, цунна деззарг дезаш, цо ца динарг Ӏаддуьтуш, цо ма де аьллачо гена волуш. Ткъа АллахӀ Дала кхоччуш цу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа дозучарах а, цуьнан суннат денделлачарах а, цуьнан суннатехь долуш кхелхар долчарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.